Lub mas, muab lub seb laib li cas mas. Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces muaj muaj kab mob no ces peb mus ua ntawv laib nyuag dawb dig xwb, lab dej cov niag txiv no pheej hmoo xwb, xyov mus puas dhau puag pem Xab Vam na. Es peb de tau muaj 10 tawm nyuag pob tawb, de rau hauv av xwb ces tsis tau ntim pob tawb na, tsis ntim no xwb na. Lub kab taj koj muaj ob lus tsib, ces 24 lus ces yog cov txiv no thiaj li muaj ob mwj no. Ob mwj no. Ces yog 26 lus thiab tsib khij. 26 lus thiab tsib khij thiaj li muaj ob mwj no, laib lub kab taj koj yog ob lus tsib khij os. Ib kab taj ob mwj no no na. Ib kab taj npaum koj xwb na, 20 tawm lus na. Kuv twb qhia tas na, 26 lus thiab tsib khij ces tab tom muaj ob mwj mas lub pob tawb ob lus tsib ne. Ob lus tsib los ib lus tsib na, ob lus tsib. Lub pob tawb ob lus tsib ces cov txiv 24 lus thiaj li muaj ob mwj. Kawg kem li no thiaj paub na. Ib tsam nkawd luj mus luj los laib cov qub na. Ob mwj, ob mwj, ob mwj. Ob pob tawb thiaj paub laij na. No tiag. Ib lub koj tso kawm tiaj tiaj ko. Tab tom pha di ntag yog. Phwab kiag rau mas. Koj tsis phwab kiag rau. Rau mwj. Ne, dag ob tug nyuam pem koj khaws tso mas. Lub twg tos ntug loj loj muab pov tseg pem. Lub pob tawb yim mwj na. Tsis muaj pob tawb ces luj li no hliv rau saum dab tsheb xwb na cov phooj ywg na. Nchuav no rau saum dab tsheb xwb os. Tsis pob tawb ces yog 10 mwj ntag lauj. No ces tuaj de txiv na, peb cov niam txiv tub tuaj khaws txiv thiab tuaj de txiv xa peb xeev no. Luj kom muaj muaj ces xa kiag rau lawv xwb no na. Tsis muaj kab taj ces luj muab hliv rau dab tsheb xwb ces tau luj kom muaj muaj, muaj tsib lub nyuag kab taj xwb no ces thiaj li tau luj li no na. Tej zaum yuav de li no xwb lauj, yog li os. Tsis tau khaws lub hnab, koj ib hnab tau li cas ne yom, me yom? Ib hnab koj ntshe yog 10 lus ntau yom. Tshuav me xwb no na, yuav laib no na tub na. Laib, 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 koj li laib. Ub, de tsis qig kiag yom. De no xwb mas. Ub mas, kuv twb tias xya pob tawb no ne, yim pob tawb, pob tawb koj thiab lawm. Luam muab kuv luam, kuv ntxeev tiaj hlo. Niam tais, koj twb ua zaub siav los? Tsis tau siav. Ua cas tsis mus ua zaub mov tsuag peb noj, tsuag peb tshaib plab ntxhais. Tus no muaj yim kab taj ces yog tsawg mwj? Ib kab taj 16 mwj yom. Tshuav pawg ntawm no ntxiv thiab ces luj pawg no ntxiv seb tau tsawg kab taj ntxiv na. Pawg no yuav yog peb kab taj no, pawg no. Cuaj pob tawb lawm. Peb tseem hauj lwm ces mus nqa ib lub tais daus daus ib tag ces nqa tuaj txog ntawm no ces maj mam daus ib diav zuj zus rau ib tug zuj zus ib thiaum zuj zus. 10 pob tawb no na. Kab lwm tsuas lub nram hav lawm, kab lwm nqa. Muaj ib lub ko. 10 pob tawb. Tshuav plaub pob tawb pem tsis tau luj yom. Tshuav ib pob tawb puag, ob pob tawb puag pem thiab ob pob tawb pem no thiab na yom. 14 pob tawb no ces thiaj muaj 18 pob tawb ces 18 pob tawb ces peb cog rau mwj mas. Peb cog rau mwj ces kab tias nqa pub pub rau cov niag taug kev dawb dig ces ntshe kawg kiag tshuav 35 mwj los yog 34 mwj ntawd xwb yom. Peb cog rau mwj ces kab tias mus qhov no rau pem ces coj mus, yam no, nqa ob peb lus rau tas luag tej pem thiab lawv thiaj li pub peb dhau thiab peb lam de tau txiv ntau no xwb xyov peb mus puas dhau thiab na. Ua tau ntawv nyuag dawb dig xwb zoo nkaus lawv kuj ua nyuaj kawg thiab. Nej ho saib thiab seb peb mus puas dhau na. Peb cov txiv siav siav tas zog lawm ces peb thiaj li tau mus thov lawv ua ntaub ua ntawv xa coj mus muag nyuag hij xwb xyov lawv puas tsawg keb los tsis keb thiab. Lam tau muab de tau ib pawg rau qhov no xwb xyov yuav zoo li cas na. Nej ho caum caum peb mus thiab seb peb thauj mus puas dhau puag pem xab pab na cov phooj ywg na. Yog ho dhau lawm no los haj yam zoo, ho yog tsis dhau ces ntshe yuav cas noj tag lauj. Tej pawg txiv daj rhuv no ntshe kawg laub pov tseg xwb lauj cov phooj ywg lauj. Ua tau txiv hmab txiv ntoo los tsis tau coj mus muag ces yuav tsis tau nyiaj li lauj. Nqa ob kab tab pem neb coj tso no, kom ze ze no koj niam. Ces tau ib pawg nrad thiab tshuav plaub kab tab no thiab. Ces muab nqa coj los cia rau ntawm no ib tiag ces yam no tsheb tuaj thauj ntawm no xwb na. Tus pas no qhau rau hauv no ces txawb no no koj ntsia puv ne, no tshaj ib mwj tawm los qhov no na. Tshaj ob mwj los, tshaj ob mwj nrho tsis laij qhov no na. Lawv yeej laij tus pas no teg txawb nkaus hauv no ces ob mwj ob mwj lawm ho. Koj saib txij no twb puv no txawb tsis laij ne. Nqa dab tus ntawd los rau mov noj me ntxhais, rau mov noj. Yawm txiv. Cov txiv tsis muaj kab tab ces de ua pawg li no xwb na cov phooj ywg. Tus dab laug nyob puag tim Meskas nws yuav, nws de coj mus rau nws cov txheeb cov ze puag pem ub noj no, ces kom peb pab thauj mus rau noj no na. Nws xa coj mus rau nws cov kwv thiab nws cov muam nyob puag pem Xab Vam noj no ces yam no peb thiaj tuaj de. Es xyov peb mus puas dhau Xas Thoos thiab, sib cia seb ntsis mus puas laib li cas na. Es peb saib li no xwb, mus txog Xab Vam lawm no ces mam ho tsom rau nej saib dua na. Sib caum mus puag pem Xab Vam na cov phooj ywg na. Kab tab tsawg tsawg xwb ces peb de coj los hliv li no xwb. Peb muab luj rau hauv pob tawb tag lawm no ces peb cia li coj los hliv li no xwb na. Ib pob tawb ib pob tawb no yog muaj 20, yam no 24 lus. 24 lus ces yog ob mwj lawm. Ces lawv muag ces lawv kuj muag raws mwj xwb thiab no ces peb kuj luj raws mwj xwb thiab na. Ces peb li tau yog 36 mwj peb li na. Ho tus kwv li yog tau yog 20 tawm mwj thiab tsis sub. Ces yog 60 tawm mwj diam na. Peb sib caub los saib li no xwb, mam li sib caub mus saib puag pem sab vaj ntxiv na. Cov no peb de coj mus rau cov nyab laus los yog cov dab laug puag pem noj xwb na cov no na. Ua kwv tij, los ib hmos kaj ntug no, peb mam li tau txiv na, tsam muab thuav li no, tib pawg daj rhuv li no na. Hnab tuaj ntim lauj me ntxhais lauj. Muab cov pob tawb yeem na. Cov no ces peb thauj los rau nej noj tiag tiag lauj. Peb kuj xa txiv los txog puag pem Xeev Khuam los yog pem Laj Huab peb no. Xeev Khuam Xav Vas. Tus nyuam hluas no ces kuj los tsaws txiv rau nws na. Coj los thauj 28 muj rau ntawm tus niam hluas no. Pawg nram dab tsi ne, Looj Ceeb los txog ntawm tus niam hluas nyob ntawm Laj Huab no na. Xa tau kiag 28 muj yom. Peb mam li rov qab yeem kab tab rau ne. Muaj ib txhia nyob pem deb deb pem. Laiv koj ces nchuav rau tas npib koj suav. Dab laug noj txiv mas. Muab tais npib nqa hnab tuaj cug lawm. Dab laug noj txiv lawm. Zoo nkauj li zoo nkauj, dab laug Khawm na. No nyab nej cov txiv los txog dab laug tau noj lawm lauj, es zoo siab os. Txog kuv lawm tiag tiag lauj. Dej dej puag tim ub nim no tsev no lawm lauj, zoo siab ua tsaug, ua siab ua ntxhais nkawd. Teb chaws Amelikas tim toj los na, noj tseg nej na. Nej ces mas siab dawb siab zoo tiag tiag, tej txiv no tsis tau noj. Cov txiv no xa puag tim teb chaws Amelikas puag tim lub zos Loos Tas los txog rau teb chaws Looj Ceeb ces mam li muab tsheb xa los rau puag pem Xav Vas pem no los rau tus niam hluas thiab tus nus thiab tus dab laug noj na. Dab Npib, cas peb noj noj txiv lawm lwm yam txiv peb noj txawj dhuav mas kiab peb noj tsis txawj dhuav li os. Koj yeej noj mas yeej nqhis ha. Yeej tsis txawj pov khawv li hos. Yim noj ces yim muaj yees xwb lauj. Ces mas. Ib kab taj tau ob ntag hnab, ib kab taj tau ib ntag hnab, ces ob kab taj tau ib hnab. Ib kab taj ib ntag, ib kab taj hnab, ib hnab. Li ntawd los ib kab taj plaub meej kiag hauv los tau. Tas npib, saib nej puas muaj hnub twg mas, yog tsis muaj hnub twg ces nej tseem muab ces nws ntim nws li koj ho yog. Yog tias, yog nej tseem muab ces ntim li koj xwb mas. Cov dab laug thiab. Tais Npiab, yus muaj dab laug, dab laug xa puag tim teb chaws Amelikas los txog los yuav tau faib lawv noj thiab sawv daws noj thiaj qab. Muab theej tau 14 pob tawb rau qhov no na, ces tsis muaj pob tawb ces muab ntij hnab tau 14 hnab rau qhov no ces tshuav 40 meej nyob tom tsheb tod yuav xa mus rau cov tij laug nyob pem vaj ntoo thiab rau ob tug los yog peb tug dab laug nyob puag tim Naj Hauv na. Ces peb ho sib caum mus saib tom vaj ntoo thiab mus saib puag tim Naj Hauv na cov phooj ywg na. Tshuav cov ntawm no, tshuav cov ntawm no thiab tshuav muaj 10 kab taj nyob puag pem taub hau pem thiab ces cov no yuav xa lawm tom vaj ntoo thiab yuav xa lawm puag tim Naj Hauv na cov no na. Nej ho caum peb mus lawm puag tid thiab na cov phooj ywg na. Peb thov txim los txog ntawm cov kwv tij ntawm vaj ntoo no lawm na. Cov no ces yuav muab yam no 2 meej rau tus niam hlob thiab tus txiv hlob ntawm no na. Tus txiv hlob yog tus ntawm no ces peb thauj puag nram lub ceeb los rau nkawd noj na. Ntawm no yog ntawm vaj ntoo os. Ua li nqa. Cov txiv no yog dab laug puag tim Meskas yuav los rau peb no na. Seb nej puas ua dab laug nkawd tsaug. Dab laug nkawd yuav coj los kawm xa los rau nej noj no. Tus no yog tus niam hlob na. Los txog ntawm vaj ntoo lawm ces twb nqa txiv los rau cov niam hlob thiab txiv hlob lawv no noj lawm. Cov txiv ntawm no yog hlob Txoov Tuam yuav los na. Hlob Txoov Tuam yuav kom xa rau nej noj. Tshuaj xwb. Hlob Txoov Tuam yuav kom peb xa rau nej noj ces thiaj neb tuaj es ua hlob nkawd tsaug lawm. Peb xa, dab laug nkawd xa puag tim Meskas los rau nrad ces peb thauj nrad los. Kom xa 20 meej los rau nej no, 10 kab taj tes. Yog cov niam ntxawm nyob ntawm vaj ntoo no noj no, peb xa los txog ntawm no lawm ces yam no tus dab laug Txoov no ntag. Dab laug, yog li ces ua koj tsaug na, kuv yog niam hlob Tsav Xyooj nkawd tus niam ntxawm Tswv Vaj, tus zos ib, niam hlob Nkaj wb pais zov tim hoo maum es koj hu los nrog peb tham tham, ua koj tsaug na, koj tseem tsis cia li, koj tseem yuav ib pob tawb txiv los peb noj thiab, ua koj tsaug. Zoo siab ntau na, peb kuj xa txiv los txog rau ntawm cov niam ntxawm ntawm no lawm. Zoo siab ntau na dab laug na. Kuj zoo siab rau neb kawg nkaus na, tsis muaj ib yam dab tsi pom tau na. Cov ntawm no yog cov kwv nyob tim Naj Hauv, nkawd kuj tuaj txog ntawm no tag thiab. Nkawd kuj tuaj thauj txiv no thiab, tab sis mas ib leeg ib lub lus cav, xyov thauj puas laib li lub siab xav no cov kwv no na. Txhob quaj niam ntxawm, txhob quaj. Dab laug lawv yuav los rau nej noj los yeej cuag sawv daws li los mas. Ntawd dab laug, neb yuav los txog los cov niam ntxawm los tu siab los tseem quaj quaj. Zoo siab, tu siab thiab los tseem quaj quaj, ces muaj neb yuav txiv los rau noj. Yuav xa ib yam dab tsi los rau yus noj li. Zaum no koj yog dab laug koj yuav tuaj ces zoo siab tshaj plaws. Ntawd na. Koj tsaug na, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Tus no yog tus niam ntxawm wb los, thaum wb los nyob tim hoo maum nkawd tuaj saib saib wb na tus no na. 10 pob tawb ces muab coj rau neb ntawm no ces tshuav li cas ces muab rau lawv cov ntawm vaj ntoo ntawm no, cov kwv tij ntawm no los yog cov yawm yij. Peb pob tawb xwb ces cov ntawd Peb yeej npaj tib si. Lawv dab laug yeej npaj txaus txaus li ntawd los lawm ntag. Dab laug yeej laij haum haum los ces peb yeej muab haum haum xwb ntag. Kav tsij tsaws, kav tsij tsaws ne, kav tsij tsaws li koj rau dab los ntag. Puab mam khaws, puab mam khaws. Tus txiv neej no Meskas cog. Nyaj ntoo lawv cov lawm os. Ua kab tag tau ib hnab twb ntim tsis tas ho. 40 tawm kis lus os. Tiag tiag mas, tiag tiag mas neb coj lub tsheb maum aub tuaj mas thiaj li. Kuj tsis paub hais tias yuav ntau thiab, yog paub tias ntau ces tsis tej kiag kob lub niag maum aub tuaj lawm. Li tas ob kab tag puas yog? Peb, peb kab tag los? Ntim tas rau dab laug lawv, dab Vam Tub lawv tag li no na, muab ntim rau hnab zaub xwb rau mam thauj li no pais na. Ces tshuav qhov ntawm no ib pliag yuav xa rau cov kwv tij ntawm no. Ces tim tas twb muab tau ob peb hnab, ob peb kab tag rau lawv thiab. Ces tshuav peb kab tag no lawm xwb. Twb muab xya kab tag rau lawv na, tshuav peb kab tag no xwb. Qhov no yog muab rau tus niam hlob los so na qhov no na. Ua dab laug tsaug lawm ces tim no dab laug yuav los. Tus dab laug thaum peb los nyob no tham tham no yuav los kom neb xa rau neb noj no. Zoo siab ua tsaug neb xa txiv los peb noj, peb ces neb noj lawm zoo siab dab laug. Ua nkawd tsaug. Ntawd los nrog peb nyob tim no sib tham ua si na dab laug. Tus no yog tus tij laug wb los ces wb pheej los nrog nkawd nyob na, los so nkawd na tus no na. Yog tshuav ib tug tij laug nyob pem ib pliag tseem nqa ib kab tag mus rau tus pog pem thiab no ces, yam no tus no yog tus niam hlob wb los thaum twg no ces wb pheej los so hauv nkawd no no ces yog tus ntawm no na. Yam no koj cov txiv ces wb xa los txog rau nkawd lawm na. Nkawd tub Koj xa los peb noj, ua neb tsaug, neb tseem siab dab siab zoo neb tseem xa peb noj dab laug. Tus no pais luaj teb lawm no ces tsis nyob lawm no ces tshuav tus nyab nyob thiab tshuav ob tug me nyuam tub no nyob xwb. Ces hu kuv lub xov tooj rau lawv no ces xa los rau xwb na. Peb txawm saib los xaus li no mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws na.